Hello, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ taˉ-aw laˇ. Daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ meh. Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ lehˬ, 2022 hk'awꞈ November ha pa 24 nyi, shiˉ peuˬ awˇ nyi, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ ve awˬ nyi g'aw kuiˬ awˬ hk'aw lo suh nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ shawˉ naꞈ ngaˬ hui teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu lehˬ, Cuˇ yiˍ piˇ ve liꞈ ka naˉ ve 12, ka naˉ 8 leh 9, ka naˉ 7 leh 8 hpehꞈ ve yoˬ. Cuˇ yiˍ piˇ liꞈ ka naˉ ve 12 maˬ, ka naˉ 7 leh 8. Oˇ htaˇ nawˬ ve awˬ to jeꞈ lo g'a k'awꞈ k'oꞈ-e leh, nawˬ ve co ha lehˬ G'uiˬsha geh g'a k'oꞈ-e tuˬ yoˬ. Teꞈ chiˉ awˬ bon maˇ cawˬ, teꞈ chiˉ awˬ bon maˇ cawˬ tehꞈ cuˇ yiˍ cawˬ paˍ k'oˆ ve yoˬ. Awˇ pun shehˆ pun lehˬ, nawˬ ve maˇ heˆ. Hpaˍriˍsehˇ ve, France ve maꞈ poˍ lonˉ hpehꞈ taˉ jaw ve Napoleon, yawˇ maˇ suh sheˍ htaˇ, chi hk'e k'oˆ taˍ ve yoˬ tehꞈ bvuhꞈ taˍ ve htaꞈ g'a g'aw jaw ve yoˬ. Yawˇ suh laˇ k'o, yawˇ ve k'awˇ k'oˍ htaꞈ yawˇ htaꞈ naˆ tsuhˇ gu laˇ ve saˍ laꞈ g'oˍ teˇ hpaˍ taˆ piˇ. Yawˇ suh laˇ k'o, yawˇ k'awˇ k'oˍ hk'aw keu-a htaˇ, laꞈ sheh nyiˇ paˉ awˬ hk'aw htaw pawˍ-a laˇ, yawˇ ve laꞈ sheh hk'e te hpehˇ tawˆ-a laˇ. Peuˬ k'o, yawˇ htaꞈ taˆ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ maꞈ bawˆ kuiˬ lo g'a laˇ ve hpu shi teˇ hpaˍ chi suhˉ ve hkaˆ pfuhˍ ve hk'e, yaꞈ k'aw hk'oˆ lo hk'e te hkaˆ sheˍ k'ai laˇ tehꞈ k'oˆ piˇ ve ceˇ. Aˬ htoꞈ ma pa taw le chi hk'e te ve le tehꞈ k'oˆ htaˇ, naˆ tsuhˇ saˍ laꞈ teˇ hpaˍ lehˬ a naˍ hk'a peu-eˬ htaꞈ gu na laˇ g'a ve maˇ heˆ k'oˆ ve htaꞈ shiˍ piˇ. Chi pa taw maˇ chehˇ haˍ tuˬ maˇ naˬ gawˬ tuˬ awˬ pon hk'a dehꞈ faˍ chehˇ piˇ tehꞈ dawˇ law ve ceˇ. Peuˬ k'o, yawˇ ve k'awˇ k'oˍ awˬ baˬ lo laꞈ sheh hk'aiˉ hk'e te tawˆ-e k'oˆ ve chaw, chaw nyi ngaˬ suh k'o ngaˬ laꞈ sheh hk'aw teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ yuˬ k'ai mehˍ k'oˆ ve shu htaꞈ maˍ piˇ gaˇ ve htaꞈ pa taw ceˇ. Peuˬ k'o, yawˇ maꞈ bawˆ kuiˬ g'a ve hpu shi teˇ hpaˍ hkaˆ sheˍ k'ai k'oˆ ve chi aˬ htoꞈ ma tcuhˉ kuiˬ le k'oˆ k'o, miˬguiˬ hk'oˆ lo maꞈ hk'aˬ ma bawˆ leh mvuhˇmiˬ hk'aˬ ma bawˆ g'aˇ leh awˬ meꞈ awˬ hponˇ kanˇ paˆ hk'aˬ ma cawˬ kaꞈ, hk'aˬ ma cawˬ kaꞈ cawˬ ve hk'a peu-eˬ chi teꞈ chiˉ kaꞈ yuˬ k'ai maˇ g'a, g'a baˬ tuˬ ve deˇ deˇ yoˬ k'oˆ ve htaꞈ shiˍ piˇ tehꞈ k'oˆ leh, tawˇ shaˍ taˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Yawˇ suh htaˇ kaꞈ awˬ tehˬ awˬ na chi hk'e te piˇ ve naˍ, maˇ te piˇ ve naˍ tiˉ k'o maˇ shiˍ. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ chi kaꞈ yaꞈ nyi ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo cawˇ ve shaˍ tiꞈ te tuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi shaˍ hteˇ lonˉ teˇ hpaˍ, cawˬ faˍ lonˉ teˇ hpaˍ, jawˇmawˇ lonˉ teˇ hpaˍ, laiˉ g'aˇ laiˉ g'aˇ a shaꞈ teꞈ taˉ leh suh peuˬ ve chaw deˇ deˇ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ maˇ nawˇ maˇ hteh ve tuˍ hpfuh lonˉ cawˬ ve teˇ hpaˍ hpaˍ lehˬ, tuˍ hpfuh kaꞈ ca maˇ g'a ve hk'a biˇ cawˬ chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. K'oˆ gaˇ ve awˬ hk'aˬ hk'e hpehꞈ kaꞈ hpehꞈ, awˬ leh meuˇ teˇ nyi gaˬ k'o ngaˬ hui chi awˬ g'a suh tuˬ ve chaw deˇ deˇ, g'a baˬ taˉ tuˬ ve chaw deˇ deˇ k'oˆ ve htaꞈ maˍ laˇ chehˇ ve awˬ ceuˬ kaꞈ hpehꞈ ve. Yaꞈ sheh k'oˆ k'ai taˍ ve Cuˇ yiˍ piˇ liꞈ ka naˉ 12 ka naˉ 7 leh 8 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve tawˇ hkawˇ, oˇ htaˇ nawˬ ve awˬ to jeꞈ lo g'a k'awꞈ k'oꞈ-e leh, nawˬ ve co ha G'uiˬsha geh g'a k'oꞈ-e tuˬ yoˬ. Teꞈ chiˉ awˬ bon maˇ cawˬ, teꞈ chiˉ awˬ bon maˇ cawˬ tehꞈ cuˇ yiˍ cawˬ paˍ k'oˆ ve. Ngaˬ hui suh laˇ k'o, ngaˬ hui ve awˬ to jeꞈ lo g'a k'awꞈ k'oꞈ-e tuˬ ve ceˇ. Ngaˬ hui ve co ha k'o, G'uiˬsha geh g'a k'awꞈ k'oꞈ-e tuˬ ve. Chi pa taw a shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ k'oˆ ve chaw awˬ to leh co ha, mvuhˇ naw ma lo yaꞈ la ve awˬ ceuˬ leh, miˬguiˬ jeꞈ aꞈ yuˬ te ve awˬ ceuˬ teˇ geh pawˇ daꞈ leh cawˬ taˍ ve a shaꞈ teꞈ ve teˇ maˬ hpehꞈ ve k'oˆ ve chi htaꞈ ngaˬ hui g'awˬ hk'aˆ maˇ g'a. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ te hpanˍ htaˇ kaꞈ ngaˬ hui ve awˬ to chi lehˬ miˬguiˬ jeꞈ htaꞈ yuˬ leh te taˍ ve yoˬ. Jeꞈ htaꞈ yuˬ leh awˬ hoꞈ ha te taˍ ve yoˬ tehꞈ, Awˬ hkuiˉ puiˍ leh 27 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve. Peuˬ hk'awꞈ nawˉ G'uiˬsha yawˇ chaw yaˇ ve naˍ hk'awˇ hk'aw lo yawˇ ve a shaꞈ teꞈ ve teˇ ceuˬ meuˆ keu piˇ ve pa taw chaw yaˇ a shaꞈ teꞈ la ve yoˬ k'oˆ ve pa taw, chaw yaˇ chi aˬ htoꞈ ma hpehꞈ le. Awˬ to nyi ma co ha k'oˆ ve chi ngaˬ hui awˬ hk'aw lo ca cawˬ la taˍ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ to lehˬ jeꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ nyi ma leh co ha lehˬ yuˬ hpaˆ maˇ g'a. Nyiˇ maˬ hpehꞈ kaꞈ teˇ geh tiˉ chehˇ a ve hk'e le hpehꞈ ve chi ve htaꞈ ngaˬ hui shaˍ tiꞈ te tuˬ awˬ pon loˍ ve. Chi pa taw awˬ to chi suh laˇ k'o aˬ htoꞈ ma hpehꞈ e le. Ngaˬ hui ve co ha, ngaˬ hui ve a shaꞈ chi awˬ to hk'aw tawˆ e laˇ k'o, ngaˬ hui ve awˬ to chi suh leh kuiˉ k'ai luˬ k'ai ve yoˬ. Chi pa taw maˇ chaw teˇ hpaˍ k'o, chaw suh k'o shehˆ nyi teh, shehˆ nyi teh ve k'oˆ ve, aˬ htoꞈ ma pa taw shehˆ nyi teh ve le k'oˆ k'o, chaw suh laˇ k'o, kuiˉ k'ai ve luˬ k'ai ve k'oˆ ve htaꞈ shiˍ hpehꞈ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Taˍ suh teˇ nyi teꞈ chiˉ maˇ heˆ, nyiˇ nyi teˇ nyi k'o, a ciˉ nyi lo maˇ deˬ la, shehˆ nyi gaˬ k'o lehˬ, nuˬ a laˇ ve kuiˉ a laˇ ve. Chi pa taw chaw yaˇ a shaꞈ teꞈ ve lehˬ, teꞈ htaˇ ceh awˬ bon cawˬ leh suh laˇ k'o, awˬ to chi awˬ hpfuhˇ maˇ cawˬ ve. Awˬ to awˬ pon nawˬ hk'e ceh ceh awˬ meꞈ awˬ hponˇ maˇ yuˬ chehˇ tuˬ, awˬ to awˬ pon nawˬ hk'e ceh ceh sheˍ liꞈ maˇ cawˬ maˇ yuˬ chehˇ tuˬ loˍ ve k'oˆ ve htaꞈ maˍ gaˇ leh pa shehˆ nyi teh tcuh ve ceˇ. Daˇ k'o chaw mawˇ hk'oˆ kaꞈ cawˬ ve, chaw suh k'o laˇ hpehꞈ ve, laˇ suh k'o shaˍ hpehꞈ ve. Chaw suh laˇ k'o kawˆ ve chaw aꞈ maˇ k'ai-o. Iˉ kaˆ ceh kaꞈ maˇ dawˬ laˇ-o, ha pa k'o ehˉ ceh caˍ piˇ kaꞈ maˇ caˇ laˇ-o, awˬ paˇ kaꞈ maˇ neˇ laˇ-o. Suh laˇ k'o chaꞈ ve, suh laˇ k'o kawˆ ve, maˇ suh sheˍ htaˇ k'o teˇ geh chehˇ ve, teˇ geh haꞈ daꞈ ve. Ngaˬ hui a shu yawˇ haꞈ ve chaw aꞈ, a shaꞈ teꞈ htaˇ ceh ngaˬ hui k'uˉ a g'a ve, boˆ nu a g'a ve. Yaˇ caw shaˍ lonˉ taˍ ruˍ muˉ laˬ bon maˍ kuiˬ awˬ hk'aw k'oˆ taˍ ve k'oˆ ve awˬ lawn teˇ maˬ g'a g'aw jaw ve. Yawˇ ve awˬ miˇ ma Yawˇlaꞈ chi tehˉ k'awꞈ hk'aw suh ve, suh ve teˇ yanˇ htaˇ lehˬ hpehꞈ pa taw boˆ nu piˇ ve, boˆ nu deˬ a law ceˇ. Aˬ muˍ naˍ liꞈ teˇ hkawehˇ hk'e gaˬ iˉ kaˆ hehˉ peuˬ leh teˇ pawˆ k'awꞈ boˆ nu piˇ kaꞈ a ciˉ ciˉ gawˬ la awˬ lawn k'oˆ ve, shehˍ k'aw hkui gaˬ leh teˇ pawˆ k'awꞈ htawˇ nyi leh kuˇ keu hpehꞈ law k'oˆ ve, mvuhˇ htiˇ la leh teˇ pawˆ boˆ nu a dawˇ leh htawˇ a nyi ve a, chaw suh ku hpehꞈ leh boˆ nu maˇ deˬ-oˬ law tehꞈ k'oˆ ve. Yaꞈ pa taw awˬ hpawˇ miˇ ma teˇ hpaˍ maˇ suh sheˍ htaˇ a shaꞈ teꞈ htaˇ hk'a dehꞈ haꞈ daꞈ tehꞈ k'oˆ leh bon maˍ ve awˬ lawn bvuhꞈ taˍ ve htaꞈ kaꞈ g'a g'aw jaw ve. Ngaˬ k'oˆ gaˇ ve awˬ chaw yaˇ awˬ to chi awˬ suh puiˉ ve awˬ ceuˬ leh suh laˇ k'o awˬ hpfuhˇ maˇ cawˬ leh kuiˉ k'ai luˬ k'ai tuˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui ve nyi ma co ha chi hk'awꞈ k'awꞈ k'ai le k'o, maˇ k'awꞈ suh leh ngaˬ hui ve nyi ma co ha chi G'uiˬsha geh k'oꞈ e ve ceˇ. Awˬ to jeˬ lo k'oꞈ e k'o nyi ma co ha G'uiˬsha geh k'oꞈ e ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve pa taw, ngaˬ hui ve nyi ma co ha chi awˬ maˇ luˬ k'ai leh, ngaˬ hui shiˍ a ve, ngaˬ hui mawˬ a ve, ngaˬ hui jawˬ a ve hk'e le k'awꞈ pfuhˇ k'ai ve k'oˆ ve chi teˇ maˬ. Yaꞈ shawˉ naˆ ngaˬ hui teˇ hpaˍ shaˍ tiꞈ te g'a tuˬ awˬ pon awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ teˇ k'o nyi yawˇ ve nyi ma co ha G'uiˬsha mvuhˇmiˬ lo k'ai ve pa taw, miˬguiˬ hk'oˆ htaˇ ngaˬ hui maˇ mawˬ ve, ngaˬ hui maˇ shiˍ a ve awˬ ceuˬ nuˇ gaˬ lo hk'a lehˬ g'a mawˬ g'a shiˍ tuˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui ve awˬ to lehˬ cawˬ kaˬ lo baˬ tuˬ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ maˇ yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ ve co ha lehˬ k'ai kuiˬ ca maˇ g'a ve pa taw, chaw ha ku mawˬ ve ceˇ, oˇ kaˬ lo hpu tuˬ a kuiˬ awˬ ha ku chehˇ ve ceˇ k'oˆ ve chi, awˬ ha k'ai maˇ gaˬ ve pa taw miˬguiˬ hk'oˆ lo caw toˇ chehˇ ve, tuꞈ hkanˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo chehˇ ve, mvuhˇ naˆ awˬ hk'aw lo loꞈ e ve teˇ hpaˍ cawˬ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw leh, Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 16 maˬ ka naˉ 23 leh 24 awˬ hk'aw lo, Yeˍsuˆ Hkriꞈ tawˇ pa haˉ te maˍ laˇ ve awˬ lawn teˇ maˬ ngaˬ hui awˬ pon dawˇ nyi leh shaˍ tiꞈ te tuˬ ve a yeˇ uiˍ jaˇ ve le. Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 16 maˬ ka naˉ 23 te leh 24 awˬ hk'aw lo, suh mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hehnˇ jaˇ ve tuꞈ ve hkanˍ ve htaꞈ yawˇ g'a hkanˍ leh, yawˇ chiˇ nyi ve teˇ yanˇ, vuiˇ kuiˬ lo Aˍbraˍhanˍ htaꞈ maˇ k'oˆ, Aˍbraˍhanˍ ve nyi ma peuˬ lo Laˍzaˍruˆ htaꞈ maˇ k'oˆ, yawˇ g'a mawˬ ve yoˬ. Oˇ htaˇ yawˇ g'aˇ hteꞈ kuˬ leh k'oˆ ve, Awˬ pa Aˍbraˍhanˍ-oˬ, ngaˬ htaꞈ ha k'aˉ laˇ-oˆ. Ngaˬ lehˬ aˬ miˍ chi awˬ hk'aw lo g'a tuꞈ hkanˍ jaˇ ve pa taw, Laˍzaˍruˆ yawˇ ve laꞈ naw meuˇ iˉ kaˆ tuˬ leh ngaˬ ve ha tehˬ gawˬ la piˇ tuˬ yawˇ htaꞈ ngaˬ geh peu laˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Shaˍ hteˇ lonˉ teˇ g'aˇ leh Laˍzaˍruˆ ve awˬ lawn ngaˬ hui shiˍ a ve, paw sha jaˇ ve shaˍ hteˇ lonˉ suh leh moˬ naˆ awˬ hk'aw gaˬ e ve law suh mvuhˇmiˬ awˬ, Laˍzaˍruˆ k'o yawˇ htaꞈ mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ chaw Aˍbraˍhanˍ geh yuˬ teh piˇ ve law. Oˇ kaˬ lo moˬ naˆ awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve shaˍ hteˇ lonˉ teˇ g'aˇ ve hkanˍ caˇ ve awˬ ceuˬ choˬ kaˬ lo k'oˆ taˍ ve le. Yawˇ k'oˆ ve, Ngaˬ htaꞈ a ciˉ ha k'aˉ laˇ-oˆ. Ngaˬ lehˬ aˬ miˍ chi awˬ hk'aw lo g'a tuꞈ g'a hkanˍ jaˇ ve pa taw, htawnˍ ma k'oˆ le, suh mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw moˬ naˆ awˬ hk'aw aˬ miˍ chiˇ jaˇ ceˇ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ a htaˇ, aˬ miˍ chiˇ jawˬ ve a shu le. Awˬ shaˍ chi ve a dawꞈ te a laˇ k'o, nyi ma teˇ pawˆ teˇ ciˉ te leh nyi ma kaꞈ ngaˬ hui awˬ to teˇ to teˇ leh maˇ jawˬ ve. Oˇ hk'e k'o, shaˍ hteˇ lonˉ chi kaꞈ moˬ naˆ awˬ hk'aw lo yawˇ chiˆ jaˇ ve, yawˇ haw jaˇ ve, yawˇ teꞈ g'a teꞈ maˇ g'a, yawˇ suh suh maˇ g'a, yawˇ jawˬ la ve, yawˇ nyi ma hk'aw chiˆ ve k'oˆ ve hkanˍ caˇ ve nyi ma chi kaꞈ yawˇ awˬ hk'aw lo cawˬ chehˇ ve k'oˆ ve chi g'a mawˬ ve. Chi pa taw awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ cawˬ k'o, yaꞈ shawˉ naꞈ ngaˬ k'oˆ laˇ gaˇ ve, ngaˬ hui chaw lehˬ suh k'o peu eˬ ve yoˬ, teꞈ chiˉ maˇ heˆ, suh k'o teꞈ chiˉ maˇ nawˇ tehꞈ k'oˆ chehˇ ve maˇ heˆ tehꞈ tehꞈ yoˬ. Nawˬ a shaꞈ teꞈ a htaˇ nawˬ nawˉ a ve, nawˬ jawˬ a ve, nawˬ shiˍ a ve, nawˬ ve nyi ma chi ve geh nawˬ ve co ha chi k'ai ve pa taw, yaꞈ nyi a shaꞈ teꞈ htaˇ nawˬ ha lehˬ leh dawˇ sha leh nyi ma sha chehˇ k'o, chi ve hk'a peu-eˬ kaꞈ teˇ geh G'uiˬsha mvuhˇmiˬ lo k'ai tuˬ ve. Nawˬ a shaꞈ teꞈ htaˇ nawˬ G'uiˬsha a loˍ maˇ te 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 leh nawˬ a loˍ taˇ pyawˬ te leh oˇ paˆ lo daꞈ e tuˬ ve k'oˆ chi hpehꞈ maˇ g'a. Shaˍ hteˇ lonˉ chi awˬ hk'aw lo maˍ laˇ ve, yawˇ moˬ naˆ awˬ hk'aw chehˇ ve, yawˇ shiˍ ve, yawˇ Laˍzaˍruˆ kaꞈ yawˇ shiˍ ve nyi le, yawˇ shiˍ ve k'o, miˬguiˬ hk'oˆ lo k'ai leh yawˇ ve awˬ nyi paˍ ngaˇ g'aˇ ca k'awꞈ hto piˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ yawˇ k'awꞈ hpeuꞈ g'a sheˍ, te g'a sheˍ. K'oˆ gaˇ ve awˬ ngaˬ hui suh laˇ kaꞈ ngaˬ hui shiˍ puiˉ ve nyi ma leh ngaˬ hui ve co ha chi ve a, miˬguiˬ teꞈ chiˉ maˇ shiˍ-oˬ k'oˆ ve chi maˇ heˆ. Hk'a dehꞈ shiˍ tehꞈ tehꞈ ve yoˬ. Shaˍ hteˇ lonˉ nyi k'o, hk'a dehꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw miˬguiˬ hk'oˆ lo ngaˬ hui ha lehˬ ve pyawˬ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ chi ngaˬ hui hkanˍ caˇ ve hk'e le. Oˇ teˇ paˉ gaˬ k'o, miˬguiˬ hk'oˆ lo ngaˬ hui G'uiˬsha a loˍ maˇ te k'o, oˇ teˇ paˉ gaˬ k'o, aˉ caw peˍ caw law caw laˇ ve hk'e le yoˬ naˉ, oˇ paˉ gaˬ k'o ngaˬ hui teˇ ceuˬ k'awꞈ hpehꞈ k'ai tuˬ ve. Shaˍ hteˇ lonˉ miˬguiˬ hk'oˆ chehˇ htaˇ k'o yawˇ pyawˬ ve caˇ pyawˬ ve nyi ma sha ve, yaꞈ hk'aˇ oˇ teˇ paˉ gaˬ htaˇ yawˇ daꞈ ve maˇ te ve pa taw, yawˇ awˬ bon g'a kuiˬ, awˬ bon g'a kuiˬ awˬ hk'aw lo moˬ naˆ awˬ hk'aw gaˬ leh, yawˇ g'a tuꞈ hkanˍ ve G'uiˬsha mvuhˇmiˬ maˇ gaˬ ve. Chi ve htaꞈ nyi htaˇ, chaw paˉ awˬ cawˬ ve nyi ma co ha leh suh laˇ k'o, oˇ paˉ awˬ k'awꞈ hpfuhˆ k'ai tuˬ ve nyi ma co ha k'oˆ ve chaw, teˇ maˍ tiˉ hpehꞈ ve chi ve htaꞈ ngaˬ hui shaˍ tiꞈ maˇ te k'o, suh k'o peu eˬ ve, suh k'o teꞈ chiˉ dawˇ haˍ tuˬ maˇ cawˬ k'oˆ leh nyi ma uiˍ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ Liꞈ hpu hk'aw chi hk'e k'oˆ a ve maˇ heˆ lawˬ k'oˆ ve htaꞈ shaˍ tiꞈ piˇ laˇ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve. Chi pa taw ngaˬ hui awˬ to suh laˇ k'o peu eˬ ve yoˬ. Awˬ to teˇ k'o yoˬ, suh k'o peu eˬ ve yoˬ. Awˬ to lehˬ, daꞈ kaꞈ, daꞈ kaꞈ suh k'o peu eˬ ve yoˬ. Maˇ daꞈ kaꞈ suh k'o peu eˬ ve yoˬ. Chu ve kaꞈ suh k'o peu eˬ ve, cawˇ kaꞈ suh k'o peu eˬ ve, Awˬ shehˍ hpaˇ nyi sha maˇ nyi sha ve k'oˆ kaꞈ teˇ chiˉ maˇ heˆ, suh k'o peu-eˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ nyi ma co ha awˬ suh leh maˇ peu-eˬ. Nyi ma co ha oˇ paˉ hk'a gaˬ kaꞈ k'awꞈ k'ai ve k'oˆ ve pa taw, a yeˇ uiˍ jaˇ ve chaw a htoꞈ ma law le k'o, nyi ma co ha awˬ pon hpehꞈ ve law. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui awˬ suhˍ awˬ shaˍ awˬ pon peu-eˬ tuˬ ve a ceh tiˉ oˇ hkui k'awꞈ tcuhˉ chehˇ ve pa taw, g'a teh baˬ tuˬ ve awˬ bon maˇ cawˬ ve chi teˇ hpaˍ htaꞈ oˇ hkui hk'e ceh ceh tcuhˉ leh nyi ma dawˇ uiˍ gaˇ uiˍ ve maˇ cawˬ tuˬ ve teˇ maˬ htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve yoˬ. Liꞈ bvuhꞈ paˍ teˇ g'aˇ k'oˆ ve tiˉ k'o, 75% naˉ naˉ 75, teˇ ha hk'aw 75 k'oˆ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ yaꞈ shawˉ ngaˬ k'oˆ gaˇ ve awˬ hk'aw lo awˇ pun shehˆ pun, awˇ pun shehˆ pun k'oˆ leh awˬ pun ceh k'awꞈ pehˍ ve awˬ hk'aw lo na g'a tuˬ ceh k'awꞈ k'oˆ gaˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui awˇ pun leh teˇ pun ceh tiˉ yehˇ ve ceˇ. Awˇ pun leh shehˆ pun htaꞈ ngaˬ hui maˇ yehˇ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Awˇ pun shehˆ pun ngaˬ hui maˇ yehˇ k'oˆ ve teˇ hpaˍ chi a htoꞈ ma le tehꞈ k'oˆ k'o, awˬ lawn peu teˇ maˬ, ngaˬ hui ca g'a g'aꞈ g'a taˍ ve hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ ve awˇ pun teˇ pun ceh ngaˬ hui yehˇ ve, awˇ pun shehˆ pun lehˬ teh baˬ ve yoˬ tehꞈ, chaw maˇ oˬ ve naˉ chaw maˇ oˬ ve shaˍ hteˇ lonˉ teˇ g'aˇ suh ve yoˬ. Yawˇ suh peuˬ hk'awꞈ nawˉ, yawˇ ve awˬ miˇ ma kaꞈ maˇ mawˇ sheˍ ve pa taw, shaˍ hteˇ lonˉ teh aˉ laˇ ve chaw, 1 billion ceˇ, 1000 laˬ, 1000 laˬ naˉ, teˇ laˬ teˇ laˬ ve 1000 laˬ, 1 billion ceˇ dollar. Chi ma ma teh aˉ laˇ ve pa taw, shaˍ hteˇ lonˉ teh aˉ laˇ ve hpu chi awˬ miˇ ma chi yuˬ leh, shaˍ hteˇ lonˉ chehˇ htaˇ shaˍ hteˇ lonˉ geh kaˇ g'aꞈ ve kaˇ g'aꞈ paˍ htaꞈ heuˆ sheˍ ve yoˬ. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ kaˇ g'aꞈ paˍ k'oˆ ve, Po htoˇ, ngaˬ meh teˇ co co-e, shaˍ hteˇ lonˉ awˬ pon kanˉ te chehˇ ve leh dawˇ maˇ heˆ law, shaˍ hteˇ lonˉ chi ngaˬ awˬ pon te teh aˉ laˇ ve law tehꞈ k'oˆ ve. Ngaˬ hui maˇ yehˇ aˉ ve hpu chi awˇ pun shehˆ pun cawˬ ve ceˇ. A htoꞈ ma pa taw maˇ yehˇ tuˬ ve aꞈ, chi ma ma ngaˬ hui ca ca hpoˆ-oˬ. Chi ma ma ca k'o chi ma ma yehˇ cawˇ ve, chi ma ma ca kaꞈ chi ma ma maˇ yehˇ. Teˇ hpaˍ hpaˍ teˇ k'o hk'a peu-eˬ yehˇ taˍ ve, teˇ hpaˍ hpaˍ chi awˇ pun teˇ pun ceh yehˇ taˍ leh shehˆ pun htaꞈ teh taˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ k'o ngaˬ hui yehˇ chehˇ ve phone naˉ ne, teˇ hawˉ meuˇ hteuˉ ehˉ chi teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo cawˬ ve application teˇ hpaˍ, function teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ htaꞈ ngaˬ hui awˇ pun leh teˇ pun ceh tiˉ yehˇ ve ceˇ, awˇ pun shehˆ pun maˇ yehˇ hk'e ceh cawˬ ve, maˇ yehˇ puiˉ ve pa taw hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ shehˆ maˬ teˇ maˬ k'o ngaˬ hui te taˍ ve yehˬ lonˉ uiˍ jaˇ ve, chi ve awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui awˇ pun leh teˇ pun ceh tiˉ yehˇ ve ceˇ. Hk'aˬ htaˇ kaꞈ yehˇ ve leh ngaˬ hui ve zuhꞈ bawehˇ leh ngaˬ hui ve awˬ caˇ yehˬ ceh yoˬ, awˬ kaˍ awˬ nu ve bawehˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui maˇ yehˇ. Yaꞈ hk'aˇ chi hui te baˬ ve awˇ pun teˇ pun ceh tiˉ yehˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Awˇ maˬ teˇ maˬ k'o ngaˬ hui ve veuꞈ k'aˇ keu taˍ ve video awˬ hk'aw lo cawˬ ve veuꞈ k'aˇ teˇ hpaˍ kaꞈ hk'a peu-eˬ ngaˬ hui veuꞈ ve maˇ heˆ ceˇ. Awˇ pun leh teˇ pun hk'e ceh ngaˬ hui hk'aˬ htaˇ kaꞈ veuꞈ ve, awˇ pun shehˆ pun lehˬ maˇ veuꞈ leh teh baˬ ve teh piˍ ve deˇ deˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Ngaˬ hui chi ve kanˇ teˇ hpaˍ daꞈ jaˇ, kanˇ shaˍ daꞈ k'o shaˍ gehˬ ve le, 240, 260, 280, 300 hk'a gaˬ kilo g'aꞈ g'a ve kanˇ chi teˇ hpaˍ ngaˬ hui cawˬ kaꞈ ngaˬ hui awˇ pun leh teˇ pun ceh tiˉ g'aꞈ ve awˬ leuˉ ngaˬ hui maˇ g'aꞈ tehꞈ hk'e k'oˆ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve uˉ nawꞈ nehˆ G'uiˬsha piˇ laˇ ve chi kaꞈ, awˇ pun leh teˇ pun ceh tiˉ yehˇ ve ceˇ, awˇ pun shehˆ pun maˇ yehˇ. Awˇ pun teˇ pun awˬ hk'aw lo kaꞈ, awˇ pun leh teˇ pun ve awˬ hk'aw lo kaꞈ 25% le. Awˇ pun leh teˇ pun ve awˬ hk'aw lo teˇ pawˆ awˇ pun k'awꞈ pun kaꞈ teˇ pun hk'e ceh tiˉ yehˇ ve ceˇ. Oˇ hk'e te yehˇ ve chaw teˇ hpaˍ k'o kaꞈ, miˬguiˬ hk'oˆ cuˇ yiˍ cawˬ jaˇ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ la ve k'o, Einstein hk'e ve cuˇ yiˍ cawˬ paˍ lonˉ teˇ hpaˍ naˉ, mawˇ jeˬ laiˉ ceuˬ te tawˆ ve Edison hk'e ve hk'e teˇ hpaˍ, chi hk'e ve teˇ hpaˍ chi kaꞈ yawˇ awˇ pun teˇ pun awˬ hk'aw lo hk'a biˇ yehˇ ve pa taw cuˇ yiˍ hk'e cawˬ la ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. K'oˆ gaˇ ve tcuhˉ kuiˬ aˬ htoꞈ ma le. Ngaˬ hui geh cawˬ ve hpu shi mawˇ jeˬ, ceˇ paˍ caˍ ma hk'a peu-eˬ ngaˬ hui ca ve yoˬ. Loˍ dawˇ leh ca ve yoˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui maˇ yehˇ ceˇ k'oˆ yehˬ. Teˇ pawehˇ tiˉ yehˇ ve ceˇ k'oˆ yehˬ. Awˬ leuˉ aˬ htoꞈ ma te le. Maˇ dawˇ maˇ gaˇ maˇ faˍ maˇ liˇ htaˇ ngaˬ hui suh laˇ k'o, g'a baˬ tuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ deˇ hpehꞈ ve. K'o ngaˬ hui yehˇ miˬ maˇ shiˍ ve, yehˇ hk'aˇ maˇ shiˍ ve, baˬ tuˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui uˉ hkuiꞈ uˉ na tcuhˉ leh ca chehˇ ve, ngaˬ hui maˇ yehˇ tuˬ ve, ngaˬ hui baˬ tuˬ ve htaꞈ awˬ yanˇ sho leh uˉ hkuiꞈ tcuhˉ leh ca chehˇ ve hk'e hpehꞈ ve pa taw, maˇ yehˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ yanˇ maˇ sho tuˬ, ca g'a leh yehˇ awˬ ve yoˬ law k'o, awˇ pun awˇ pun hk'a biˇ yehˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Liꞈ hpu hk'aw lo kaꞈ awˇ pun k'o awˇ pun hk'a peu-eˬ yehˇ tuˬ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve yoˬ. Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 18 ka naˉ 22 awˬ hk'aw lo, nawˬ ve mawˇ jeˬ hk'a peu-eˬ hawˉ baˆ, nawˬ ve mawˇ jeˬ hk'a peu-eˬ haꞈ yaˇ g'awˇ yaˇ piˇ, nawˬ awˬ to ngaˬ hk'aˇ suh laˬ-oꞈ tehꞈ hkuˉ te ve paw sha ve chaw haˉ paˍ htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ piˇ. Oˇ hk'e k'o, oˇ mvuhˇ naw ma hk'oˆ nawˬ awˬ pon mawˇ jeˬ hk'a biˇ cawˬ tuˬ yoˬ. Hk'a peu-eˬ yehˇ ve htaꞈ k'oˆ gaˇ ve teꞈ chiˉ maˇ tehꞈ a. Ngaˬ suh k'oˆ leh ngaˬ ca g'a ve hk'a peu-eˬ ngaˬ yehˇ peuˬ-a ve yoˬ k'oˆ ve chaw teˇ hpaˍ cawˬ ve. Cawˇ jaˇ ve dawˇ hk'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ suh k'o nawˬ ca g'a ve teˇ hpaˍ, nawˬ yehˇ ve awˬ bon cawˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'a leh yehˇ taˍ ve hk'a peu-eˬ hpehꞈ tuˬ loˍ ve. Yaꞈ nyi miˬguiˬ hk'oˆ paw sha jaˇ ve chaw teˇ hpaˍ, sha hteˇ lonˉ teˇ hpaˍ k'oˆ ve chaw, hk'a biˇ paw sha ve yoˬ. 100 billion hpaˇ hk'a gaˬ paw sha ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ hui suh laˇ k'o, chi teˇ hpaˍ chi awˬ yanˇ awˬ shiˉ tehˉ tuˬ ve maˇ heˆ. Kanˉ chi ve awˬ pon oˇ ve awˬ pon k'oˆ leh taˇ ve deˇ deˇ hpehꞈ ve. Bill Gates hui hk'e kaꞈ oˇ hk'e yoˬ. Cawˬ ve hk'a peu-eˬ k'oˆ chi, yawˇ suh k'o peu-eˬ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, maˇ cawˬ leh maˇ k'oˆ cawˬ ve hk'aw yehˇ ve le. Awˬ bon cawˬ kuiˬ teˇ hpaˍ naˆ tsuhˇ te kuiˬ awˬ hk'aw, chi ve awˬ hk'aw, oˇ ve awˬ hk'aw, shu aꞈ ga piˇ kuiˬ awˬ hk'aw, hk'a peu-eˬ yawˇ awˬ bon cawˬ kuiˬ awˬ hk'aw yehˇ baˬ ve. Yaꞈ taw ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo a yeˇ uiˍ ve chaw ngaˬ hui ca g'a ve teˇ hpaˍ, G'uiˬsha awˬ bon yoˬ. Hk'a peu-eˬ yehˇ baˬ tuˬ loˍ ve, maˇ yehˇ k'o, tuˍ ve, neˇ ve, tsuhˆ ve, chi ve kaꞈ maˇ te haˆ, chi ve kaꞈ maˇ te haˆ, chi ve kaꞈ maˇ caˇ, oˇ ve kaꞈ maˇ caˇ haˆ. Maˇ cawˬ ve maˇ heˆ cawˬ ve ponˬ laˬ htaˇ ngaˬ hui geh yaˇ miˇ ma teˇ g'aˇ cawˬ ve paw hpeuˆ puiˉ ve, teˇ shiˉ teˇ shehˆ bon lawˬ la k'o, teˇ shiˉ ve teˇ hinˉ nyiˇ hinˉ hk'e te hk'aˬ htaˇ kaꞈ lawˬ piˇ chehˇ ve naˉ, shu ha k'aˉ leh lawˬ piˇ ve awˬ hk'aw lo ceh caˇ chehˇ ve. Teˇ nyi gaˬ leh yawˇ suh laˇ, yawˇ suh laˇ, yawˇ zuhꞈ kuiˬ hk'aw k'awꞈ hpfuhˆ a nyi htaˇ, yawˇ hpu haꞈ shaˉ ve paw k'oˍ hk'aw yawˇ ve chi hkuiˉ dawˇ hkuiˉ dawˇ te leh hpeh tsuhꞈ laˇ ve awˬ htiˆ lonˉ mawˬ ve hpaw a nyi htaˇ, hpu deˇ deˇ hkawꞈ suhˍ meunˍ hpaˆ hk'a gaˬ cawˬ laˇ ve le maˇ hpu. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui awˬ to laꞈ sheh hk'aw kaꞈ awˇ ngaˇ meunˍ kaꞈ maˇ cawˬ naˉ, teˇ nyiˇ meunˍ kaꞈ maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ cawˬ leh, paw hpeuˆ puiˉ leh naˬ ve chaw teˇ g'aˇ, teˇ nyi teˇ nyi shu geh lawˬ caˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ, hpu hkawꞈ meunˍ suhˍ meunˍ cawˬ ve, hk'a peu-eˬ teh baˬ ve awˬ bon maˇ cawˬ. Awˬ bon maˇ cawˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ k'oˆ ve naˉ, mawˬ a laˇ k'o yehˇ tuˬ ve, naˬ laˇ k'o yehˇ tuˬ ve g'a haꞈ shaˉ ve yoˬ. Oˇ hk'e ve haꞈ shaˉ ve teˇ k'o k'oˆ tuˬ maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ maˇ yehˇ taˍ leh, maˇ yehˇ naˆ leh teh baˬ ve hk'a biˇ cawˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, cuˇ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ k'oˆ chehˇ ve yoˬ. Nawˬ ca g'a ve mawˇ nawˬ awˬ pon shehˆ pun nawˬ maˇ yehˇ lawˬ. Nawˬ caˇ ve, nawˬ veuꞈ ve, ceh tiˉ k'o nawˬ ca g'a ve hk'aˬ hk'e te caˇ peuˬ g'a-oˬ, maˇ caˇ peuˬ g'a. Ca pa taw hk'a peu-eˬ yehˇ g'a ve awˬ hk'aˇ lehˬ teˇ hk'aˇ tiˉ cawˬ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˍ laˇ ve awˬ hk'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Saˍkehˇ neˉ awˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo nyi ma awˬ suhˉ paˍ htaˇ, ngaˬ ve mawˇ jeˬ teˇ hkoˇ haˍ yaˇ g'awˇ yaˇ pehˬ piˇ-a k'oˆ ve, teˇ pun heˍ jaˇ k'o awˇ pun k'awꞈ piˇ-a k'oˆ ve, yawˇ a shaꞈ teꞈ htaˇ yawˇ ve mawˇ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ htaꞈ awˬ bon hk'a cawehˬ te leh k'awꞈ yehˇ k'ai taˍ ve Saˍkehˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ g'a mawˬ ve law. Chi pa taw yaꞈ shawˉ naꞈ, awˇ pun shehˆ pun nawˬ ve maˇ heˆ hpehꞈ chehˇ laˇ. Nawˬ ca g'a ve chi awˇ pun pun-a k'o shehˆ pun chi nawˬ ve maˇ heˆ, awˬ bon maˇ cawˬ cawehˬ ca teh baˬ leh nawˬ teˇ pun a ceh yehˇ chehˇ laˇ. Oˇ hk'e maˇ hpehꞈ leh nawˬ awˇ pun ca g'a k'o awˇ pun hk'a peu-eˬ nawˬ awˬ bon cawˬ ve hk'aw yehˇ taˍ ve k'o hk'aˬ ma daꞈ jaˇ tuˬ le k'oˆ ve chi ve htaꞈ dawˇ nawˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teh baˬ taˉ ve aꞈ kehˉ, ngaˬ hui g'uˇ suhˍ lo feu k'ai piˇ-a ve k'o hk'aˬ ma daꞈ tuˬ le. Miˬguiˬ hk'oˆ lo kaꞈ nawˬ chi ma ma ca g'a leh chi ma ma paw sha ve daꞈ ve hk'e le. Nawˬ ve awˬ to chi ve miˬguiˬ hk'oˆ baˬ haˉ taˉ leh suh haˉ taˉ leh, nawˬ ve nyi ma co ha k'awꞈ k'ai kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ, miˬguiˬ hk'oˆ lo nawˬ te-a ve kanˉ chi nawˬ kaˬ lo cawˬ laˇ tuˬ ve pa taw, nawˬ kaˬ lo ha lehˬ ha k'a maˇ k'aoˍ haꞈ yuˬ gaˇ laˇ. Yaꞈ taw miˬguiˬ hk'oˆ kaꞈ nawˬ awˇ pun awˇ pun hk'a biˇ cawˬ ve hk'e le, mvuhˇ naw ma hk'oˆ kaꞈ awˇ pun awˇ pun hk'a biˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon k'o, teh-a tuˬ ve taˇ dawˇ nyi. Hk'a peu-eˬ awˬ bon cawˬ ve awˬ hk'aw lo yehˇ leh feu k'ai tuˬ awˬ pon dawˇ nyi ve hk'aw lo a shaꞈ teꞈ ve k'o lehˬ, nawˬ ca g'a ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ lehˬ nawˬ awˬ pon mvuhˇ naw ma hk'oˆ cawˬ chehˇ-a laˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve chi htaꞈ awˬ g'aˇ k'awꞈ piˇ daꞈ ve yoˬ mehˍ. Teˇ geh bon lawˬ sheˍ. Ngaˬ hui ve peun kuiˬ g'aˇ va kuiˬ ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui htaꞈ teˇ nyi peuˬ teˇ nyi, teˇ shiˉ peuˬ teˇ shiˉ, teˇ ha pa peuˬ teˇ ha pa, teˇ hk'awꞈ peuˬ teˇ hk'awꞈ, a shaꞈ teꞈ tuˬ ve a hkaw-anˬ piˇ laˇ ve pa taw, awˬ nyi awˬ haˉ teˇ hpaˍ peˬ k'ai pa k'ai tuˬ ngaˬ hui maˇ te g'a kaꞈ, ngaˬ hui zuhꞈ muiˉ k'a taꞈ kaꞈ G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ htaˇ kaꞈ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ ve pa taw, yaꞈ nyi hk'a gaˬ a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ ve awˬ pon G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. Teˇ hpaˍ hpaˍ chaw mawˇ hpehꞈ la peuˬ, teˇ hpaˍ hpaˍ yaˇ nehˬ hpehꞈ chehˇ sheˍ. Hk'aˬ hk'e k'oˆ kaꞈ, G'uiˬsha piˇ laˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve pa taw awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ tehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha piˇ laˇ ve yaꞈ nyi teˇ nyi awˬ pon htaꞈ G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw k'awꞈ chiˇ aꞈ ve, G'uiˬsha ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ leh sheh k'ai laˇ sheˍ. Ngaˬ hui geh chehˇ ve chaw mawˇ awˬ puˍ a pi htaꞈ tanˬ leh, awˬ chawˇ yehˬ shehˍ hpaˇ yehˬ shehˍ ma maˇ cawˬ ve mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, awˬ hpawˇ awˬ miˇ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ hkuiˉ awˬ maˉ awˬ ha hk'a peu-eˬ maˇ k'oˆ, teˇ nyi ma g'a te tuˬ cawˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ te k'ai chehˇ htaˇ G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ-oˬ. Ngaˬ hui teˇ hpaˍ teh taˉ tuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ uˉ hkuiꞈ tcuhˉ ve mehˆ leh, yuˬ k'ai tuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ uˉ hkuiꞈ tcuhˉ ve awˬ hk'aw lo, ca g'a ve hk'e le G'uiˬsha htaꞈ hk'a leh chiˇ mvuh chiˇ aꞈ leh daꞈ ve hk'aw lo yehˇ puiˉ ve, G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ awˬ pon bon lawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui ve awˬ to awˬ pon ngaˬ hui te ve kanˉ hk'a peu-eˬ lehˬ, awˬ to suh laˇ k'o peu-eˬ ve yoˬ tehꞈ chiˇ kaꞈ maˇ cawˬ taˇ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui ve nyi ma, ngaˬ hui ve co ha lehˬ, ngaˬ hui te taˍ ve daꞈ ve kanˉ awˬ hk'aw lo awˬ bon k'awꞈ g'a tuˬ cawˬ taˍ ve pa taw, ngaˬ hui ve nyi ma co ha awˬ bon g'a hpehꞈ tuˬ ve awˬ pon ngaˬ hui teˇ nyi le le a shaꞈ teꞈ chehˇ htaˇ G'uiˬsha htaꞈ taˍ uiˍ ve, yawˆ yan ve, kawˆ ve leh G'uiˬsha hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ kanˉ te puiˉ hpehꞈ tuˬ ga laˇ sheˍ. Teˇ nyi ma g'a te ve kanˉ teˇ hpaˍ maˇ g'a te yaꞈ tuˬ, maˇ g'a te hpiˆ tuˬ, hk'aw ve naˬ ve luˬ ve shonˇ ve maˇ g'a cawˬ tuˬ leh G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ, uˉ peunˍ laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ, ngaˬ hui loˍ ve chehˇ kuiˬ mui kuiˬ teˇ hpaˍ kaꞈ ngaˬ hui ca kuiˬ g'aꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo keunˍ daꞈ ve hk'e, awˬ bon naꞈ laˇ ve hk'e G'uiˬsha htaꞈ hk'a leh chiˇ mvuh g'a ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui htaꞈ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ tehꞈ bon lawˬ ve hk'e, chehˇ haˍ naˬ gawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ ve naˬ kuiˬ gawˬ kuiˬ htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha htawˇ laˇ sheˍ. Venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ laˇ-oˆ. Chehˇ sha cawˬ sha ve ha lehˬ dawˇ sha ve awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Caˇ tuˬ dawˬ tuˬ maˇ cawˬ ve chaw, veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ maˇ cawˬ ve chaw, chehˇ kuiˬ mui kuiˬ maˇ cawˬ ve chaw, hk'a biˇ tuꞈ hkanˍ chehˇ ve chaw, ngaˬ hui mehˆ shiˍ g'a mawˬ htaˇ laꞈ sheh chi leh ga piˇ g'a hpehꞈ tuˬ, ngaˬ hui ve laꞈ sheh kaꞈ ngaˬ hui ve hpu guˉ piˇ htaꞈ hpeuꞈ leh shu htaꞈ ga piˇ g'a hpehꞈ htaˇ hk'a gaˬ, ngaˬ hui ve nyi ma yehˬ miˉ htaꞈ hpaw laˇ leh a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ nawˬ ve kanˉ awˬ hk'aw yehˇ laˇ ve hk'e, loˍ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon biˇ ve awˬ bon teˇ hpaˍ g'a hpehꞈ tuˬ kaꞈ ga laˇ sheˍ tehꞈ bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi teˇ nyi ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ kanˉ te kuiˬ, to kuiˬ yiˬ kuiˬ k'ai kuiˬ laˬ kuiˬ hk'aw G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve pa taw, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ te g'a hpehꞈ tuˬ kaꞈ ga laˇ sheˍ. G'uiˬsha a loˍ maˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ maˇ g'a te heuˆ hpehꞈ tuˬ leh, awˬ bon maˇ cawˬ ve awˬ ceuˬ awˬ pon ngaˬ hui a hk'e le awˬ yanˇ htaꞈ maˇ g'a te shonˇ hpehꞈ tuˬ kaꞈ ha k'aˉ leh ga laˇ-oˆ. G'uiˬsha ngaˬ hui chaw yaˇ hpehꞈ pa taw lawˇ hpaꞈ uiˍ ve yoˬ, sheˉ lai puiˉ ve yoˬ. Ngaˬ hui dawˇ maˇ gaˬ ve kaꞈ hk'a biˇ cawˬ tuˬ yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ ve maˇ daꞈ ve nyi ma hk'a peu-eˬ htaꞈ yuˬ poˬ laˇ leh, G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ hk'aw chehˇ leh a shaꞈ teꞈ laˇ ve htaꞈ pa taw, G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve hk'e, teˇ nyi awˬ pon awˬ bon cawˬ ve kanˉ htaꞈ hk'a dehꞈ te g'a ve yaˇ paˍ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ tcuh laˇ-oˆ. Yaꞈ kuiˬ g'aˇ nuˇ kuiˬ cawˬ ve baˆ htaꞈ hpehˇ laˇ-oˆ. Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ pon nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ htaˇ, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve htaꞈ k'awꞈ laˇ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ chiˇ aꞈ ve G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˇ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˍ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ.